Naimbag nga rabii, iti Sabbath kada kayo aming kagayamet sa idanon mi iti ragsak mi ken panagyaman mi. Ta kadwa da kayo manen nga agadal iti sao ni Apo Diyos itata. Ragsak mi agsipog ta agtultuloy nga marikna tayo dayjay panagayat ken bendisyon ni Apo Diyos. Ken panagyaman mi agsipog ta adda kada kayo dagitay mangi share kakabsat kada itoy nga panaginadal tayo kadagiti gagayem yo iti Facebook. Ket pacheck kakabsat nga iti kasimple iti intay panaginadal. Ket iti bendisyon ni Apo Dios isu iti ited na panaginadal. So nga dawati kakabsat nga kasya manen karamiden tayo i-share yo manen. Ada iti suggestion ni kakabsat lumabalin ket ag-subscribe kayo. Tapno dayjay nga subscription ninyo awa mo baybayad na libre niya. Ket into no adda iti kastoy nga programa tayo. Ket ma-notify kayo kakabsat maitento kada kayo ang personal. Ada tayo iti lesson number 7. Ngem sakbay tayo nga ripasuan kakabsat agadal tayo. Managayat ken managparago nga Dios sa yaman ken aman. Iti agtultuloy nga panangi pakitam iti ayat ken panangipateg. Agyaman kami o Dios. Iti biag ken salunat iti panangsalaknib mo kada kami kada ito'y nalawas. Dimteng kami manen iti aldaw mo nga Sabbath. Katagyaman kami ama at mabalin kami nga ginana. Manipod kada ito'y nga inen nga aldaw na panagpagtrabaho. Itingkang pananglipaso o Diyos kada ito'y leksyon nga inadal ni kada ito'y nalawas. Dawaten ni nga iti Santong Espiritu isu iti mandalan. Kanda kami iti silid. Kanda kami o Diyos iti panakaw. Pagyaman kami ta sinulatang digitong kararagin pinagawa ko ng Jesus. Amen. Lesson number 7 kakabsat. Panaginana, panagkakayamet, ken iti pannakaagas. Rests, relationship, ken healing. Iti paset na mayulo at masarakan kakabsat iti Genesis 45 versikulo 5. Ngem di kay mariribukan wenno diyo pabasulen ti bagiyo iti panangila kuyo kanya. Kinapudno na ti Diyos iti nangibaon kanyak ditoy nga umununa ngem da kayo tapno maisalakan iti biag dagiti tattao. Iti lesson number 7 kakabsat ket isu iti konklusyon iti lesson number 6. Dayjay lesson number 6 inadal tayo kakabsat dayjay ayan iti problema ti pamilya, dysfunctional family. Inrugi tayo iti dysfunctional family kakabsat. Saan nga iti pamilya ni Jose? No di kedi inkabil tayo iti pamilya pa ni Abraham. Iti bagak kakabsat adda iti dysfunctional family kadigtoy agsipud ta saan da asinurot iti pagayatan ni Apo Diyos. Sublyen tayo kabsat, ngaripasuin iti lesson number 6, tapno nalalaka kinasisi at panakaawat tayo dahito, leksyon tayo iti lesson number 7. Ni Abraham, ken ni Sarah, ket nangikaryan ni Apo Diyos iti anak, tapno agtultuloy dayjay nga henerasyon ni Abraham. Ket agbalin adakkel a nasyon iti pamilya ni Abraham.
Apay nga handa nga sinurot iti pagayatan ni Apo Dios. Agsipud ta idin alumakay ken bumaketdan ni Abraham innala na ni Hagar na yanak ni Ismael ngem saan aday ti pagayatan ni Apo Dios. Idin nga naganak ni Sarah ket inyanak na ni Isaac adda ti riri iti uneg iti pagtaengan. Inggana nga ingkasapulan nga ni Hagar ken ti ubing nga anak na nga ni Ismael pimmanaw da. Pantayo kakabsat ijay pamilya ni Isaac ti asawa na ni Rebecca. Idi nga agsikog ni Rebecca singin kunana ni Apo Dios iti inaudi kadagita adwa isunto iti mangituray. Saan nga inururay ni Rebecca kadayjay nga inkari ni Apo Dios. No di kadi ni Rebecca ken ni Jacob dayjay inaudi kadagiti nga singin. Isudan kakabsat iti nangaramid iti pamayan tapno dayjay birthright nga mapan kumaken ni Iso ket maala ni Jacob. Mikatlo, pamilya itatan ni Jacob. Aday ti duwang asawa na ni Leah ken ni Raquel. Kadagitoy nga duwang asawa na aday ti 12 nga lalaki nga anak da. Ni Jose nga inauna nga anak ni Raquel tinagbalin a paborito ni Jacob. Inikan ni Jacob kapsat iti special abado, a coat with many color. Ison iti sentro iti imon ken riri dagiti anak ni Leah. Iti maysapay ni Jose nagtagtagainap. So he was the dreamer. Iti maysapay inbaga ni Jose iti tagtagainap na kadagiti kakabsat na uray pay ken ni Jacob. Nga da iti 13 abetag. Dayjay may kay 13 isuna adda iti tinga. He was surrounded by 12. Ket nagrukbab dagiti 12. Iti pungtot dagiti kakabsat apay kay din nga isuda ti inauna agraman ti amada nga ni Jacob agrukbab ken kuan. Inlako da ni Jose ket ni Jose na ilako met dagiti traders nga Ismaelitas ijay balay ni Putipar. Namuan tayo no nya napasamak di balay ni Putipar. Ginargari ti asawa ni Putipar ni Jose. Timakder ni Jose iti prinsipyo ket saan ang nagpaso. Lumampay kasta ni Jose na itapwak niya pagbaludan. Ito'y tayo kakabsat asumrek. Iti leksyon tayo, iti lesson number 7. Rests, relationship, and healing. Malagip yung aday niya pagbaludan na damit ti duwang naibalod. The butler and the baker. Nagtagtagainip digiti nga duwa. Ket ni Jose iti nang ipataros di tagtagainip da. Sana inbaga kaday di butler intun no mawayawayaan kan laglagipin na remember me. Chapter 41 iti leksyon tayo itatakapsa. Basaek limabas iti dua atawen. Nagtagtagainip iti ari iti Ehipto. Anya tagtagainip na kakabsat. Kampay idi iti tagtagainip na. Aday iti 7 nga nalukmag nga baka nga naggapo kakabsat iti karayan iti Nile. Ket agar-arab da iti igid. Pagamulang ngayon, at damit iti
timmakdang nga sabali apito abaka nakakutkutong da ken nakaparparag pagda. Inasitgan dagitoy pito nga nakukutong abaka dagitoy nalulukmeg abaka. Sada inalunon dagitoy pito ang nalulukmeg abaka. Ngem dagitay ang nakukutong abaka sa andang nga nagbalbaliw iti tsura da. Nakariing ti ari. Saan na nga maawatan siya tagtagainit na. Nakaturog man na yun. Adamanin iti tagtagainip na. Diya may kadwa nga tagtagainip na kapsat. Adda kano kampay idi iti maysa nga puon. Ket dayjay nga puon adda kakabsat iti rimwar apito nga sanga. Adda iti dawa na nalulukmeg nga tangkenan nganin nga maani. Pagamon lang inin adda met iti pito nga sangana dagitoy nga pito nga sanga ipes ket awan iti linaunda. Taapay ko natay dinalanan iti angin iti daya. Pagamulang yun hindi jay ipes inalununda dagi jay nalukmag nga dawa. Nagriing dayari hanna nga maawatan ti tagtagainit. Umuyo kapsat ni Apo Diyos makitungtong kada tayo. Akas di pa nakitungtong na idi panawen iti Biblia babaen ti tagtagainit. Ni Jacob nagtagtagainit. Idi nga agtartaray nga panawan na iti manong nangan iso. Ti tagtagainit na nakakita iti maysa nga agdan manipud iti langit ingga nagdiayan na. Ket iti ngato adadjay iti anak iti Dios. Adda digiti anghel nga bumaba ken umuli. Tagtagainit. Ni Jose nagtagtagainit. Ni Ari ni Bukodnesor nagtagtagainit. Dahil ari iti Hipto nagtagtagainit. Kabigatan na inayaban na digiti masisirib iti pagarian na. Ket ibagana ipatarosyo dahito tagtagainit ko. Unfortunately, awan iti makapataros. Ijay nga sumrat kakabsat na Butler. Kunana di Butler ket apo kunana iti verse 12 iti Genesis 41 adda agtutubo ay Hebreo at tagabo iti kapitan. Hanapay nga inbaga kakabsat iti nagan dayjay nga agtutubo. Ket pinayaban dayjay ari. Idin nga adda ni Jose di sanguanan iti ari. Kayat ko kakabsat nga basaen dayjay insumbat ni Jose verse 16. Insumbat ni Jose saan asyak iti mangibaga natanok nga ari ngem iti Dios iti mangted iti nasaya at asumbat. Anya iti kayat ko kakabsat nga danon akas adal dayjay asumbat ni Jose iti verse 16. Iti anyaman nga nasayaat nga maaramid wenno aramiden tayo. Saan tayo nga liplipatan? Iti ayan, iti dayaw, iti Diyos. When God blesses us, let us remember the source of the blessing and say, the glory belongs only to God. Impataros kabsat ni Jose datag tagainep. Iti kunana dayjay pito nga nalulukmeg abaka o ari. Kayat nga sawen pito nga tawen nga umayto iti nasayaat nga panagani.
Dayjay pito nga nalulukmag na bagas nga dawa kayat nang asawen pito met laeng the same iti meaning na wari aging tingin dayjay ari ngem dayjay pito nga nakukutong paragpagan nga baka ken dayjay pito nga epes adaw iti kayat nang asawen o ari kalpasan iti pito nga tawen nga napnuan iti panagani a good harvest umay iti pito atawen a panagriga nga awan tupulos iti maani. Sanin baga iti aramidem o ari ket isaganam iti pagarian nga agpaay iti pannakaisalakan. Dayjay ari kakabsat ket maragsakan kadayjay panangibaga ni Jose kadayjay atagtagainep na. Ket denggen nyo kakabsat dayjay inbaga dayjay ari kunana makasarak tayo pay aya iti kas ken ni Jose nga addan iti espiritu iti Dios. Iti naramid din kakabsat iti ari. He appointed Joseph next to him. Isunay iti mikadwa ang mangipangulo iti pagarian kakabsat iti Ehipto. Inikat dayjay ari dayjay singsing na nga magpakakitaan iti marka iti pagarian na ket inyusong na iti ramay ni Jose. Kinawusan na ni Jose iti linen a pagananay sana inukuran iti balito a kwentas. Anyan kakabsat nga panangi tag-ay ni Apo Diyos iti anak na. At dayjay priso gapu ta kidagura digiti kakabsat. Ket ni Apo Diyos itatan at tiyempunan nga ni Jose ket usaren na dayjay a nailangitan a silid inaramid daytoy nga ari di Parao daytoy Jose nga agtutubo right hand second to the king. Apang tayo kapsat iti leksyon tayo anya daytoy kunana nga iti leksyon tayo gamin kapsat rest umay tulaeng iti inana no maisubli dayjay broken relationship tayo na warawara kititatan manipod ka dayjay na warawara agkikin na mayat damanen ket umay to kakabsat dayjay pannakaagas ito nga tawen naglapas umay meten dayjay pito atawen iti panagbisin na iraman kakabsat iti amin a nasyon ket iji kanaan adadjay ti pamilya ni Jacob. Awanen iti makanda ket idin kakabsat nga naamuanda nga iji Ehipto adday iti adu nga makan kunana ni Jacob kadagiti anak na ing kayo gumatang kayo tapno agbiag tayo. Daytoy kakabsat ket masarakanen iti kapitulo 42 iti Genesis. Iti chapter 42 verses 1 to 24. Serken tayo kakabsat dayjay umunang nga tests nga inted ni Jose kadagiti kakabsat na
At dagamin kakabsat iti talo. There are 3 tests iti leksyon tayo. Saan nga ammo digiti sangapulo nga manong ni Jose nga si bibiyag pay ni Jose nang nangruna did ammo nga daydiin lako da atagabo itatan isu iti may kadwa nga pangulo iti Ehipto ngem ni Jose amuna digiti kakabsat na. Apantay kakabsat iti leksyon tayo. Napangarod digiti sangapulo nga kakabsat ni Jose. Dinamag na iti simbrekdan. Verse 7 iti chapter 42. Nabigbig na ida ng nagparang akaslala dinamam mo ida. Sana inbaga. Sa dino itinagapan nyo. Sungbat dagito yung agkakapsat. Taga-Kanaan kami. Umay kami gumatang iti taraon. Iti umuna nga inpabasol ni Jose iti verse 9. Kunana, ispya kayo anya. Imay kayo tapno amwen nyo iti pagkapsutan iti pagilyan ni. Ket agbutengen di kiti nga kakapsat. Idin nga inaramid dan adda kakabsat dayjay reaksyon da. Iti reaksyon da iti verse 21 kunana kalpasan na nakinuna iti maysa ken maysa iti panagsasauda. When nakabasol tayo iti naramid tayo iti kabsat tayo. Nakita tayo iti rigat na iti panagpagpakaasi na kada tayo. Ngem di tayo na asyan daytoy iti gapuna maparparigat tayo itat. Adda kabsat iti maysa nga prinsipyo nga ited iti leksyon tayo. It's always the same. No anya iti mulam isu iti apitem. Itatan mariknan di gitoy nga agkakabsat. Malagipdan kakabsat daydi panangilako da ken Jose. Akabsat da. Ket iti kunadan daytoyen iti dusa nga inted ni Apo Dios kada tayo kadayjay gura tayo kadayjay kabsat tayo. Anya nga tatiriknanan ni Jose kakabsat. Idi nangeg na digitoy akakabsat na. He could understand them. Dayso na ket makkel nga Hebreo. Idi nga agsao kakabsat dagitoy akakabsat na ijay bukod da panagsasaw. They spoke in Hebrew. And Joseph, uray no adda ijay Ehipto, he is a Hebrew guy. Naawatan na. Ket itinaramid da, linakwan na kakabsat. Isuda. Labas iti panawen. Apan tayo kakabsat iti second tests. Basarakan iti versikulo 25 ingana iti 35 kakabsat iti Genesis chapter 42. Anya dayjay second test. Nagsubli dagiti kakabsat ni Jose ta naibus manen dayjay ginatang da. Ket iti inbilin ni Jose kadigidjay nga ag tagilako kakabsat. Denggen nyo, inbilin ni Jose ang makargaan ti irik dagiti sako dagiti agkakabsat ket maisubli daytoy a kwarta nga inggatang da. Pinaikan na pay ida iti kaninda iti dalan. Joseph was testing his brothers. Mano nga sako, sangapulo nga sako. Pinakargaan na ti irik. Iji rabaw iti irik. Sakbay dang repeten dayjay nga sako. Inkabil da dayjay kwarta a panagbayad
dagiti nga agkakabsat. Sada inikkan iti kaninda, idi agawid dan. Pintas sa istorya nga kapsat. Idi dumteng iti rabi nagsardeng da iti may sa lugar, tapno aginanada, may sa kadakwada, linukatan ng iti sako na. Ket nakita na, iti kwarta, iti uneg, iti sako. Denggen nyo iti kunana, na isubli iti kwarta, inbagana kadagiti kakabsat na, adda ditoy sako. Anya iti reaksyon da kabsat. Nagtibayo iti barukong dagiti agkakabsat. Iti siddaaw ken butengda. Ti kinunada. Anya iti inaramid iti Diyos kadatayo. Their conscience is now being bothered by God. Anya iti kahit ng sawon kakabsat. Manipod ka dayjay umuna nga reaksyon da. Nga malagip da dayjay inaramid da kinuse. Ingana ti mikadwa nga reaksyon da kadaytoy nga mikadwa nga pannakasubok da. They are now referring to God. Iti makita kakabsat addan dayjay panagbalbaliw digitoy akakabsat na. No dadtuman ni Apo Diyos ket ipalagip na kadatayo dagiti dakes nga naaramid tayo. Tapno isuna it dagitoy anaaramid tayo, isuda kabsat iti mangiturong kadatayo nga agsubli ken agbalin apudno ken ni Apo Diyos. Ket iti dawat ni Jose gamin iti agtutungtungdan na niya, napintas niya yan ng manukay nga kakabsat sa nga pulo ket dua apo gumawanen dayjay maysa kakatungtung da dayjay maysa nga awanen tingla ko da gumadapay ti maysa nga kabsat mi dayjay buridek mi kakadua dayjay tatang mi nga lakay dayjay balay mi ket hanan akayat asumuro ta isun lang yun ng tiliw-liwa ni tatang mi. Ket idi kakabsat nga inbaga na daytoy nga imay kadakwada dayjay riknada manen. Aglabas kakabsat manen iti panawen. Okay, apan tayo ijay test number 3. This is now the real tests. Masarakan kakabsat iti chapter 42 verses 36 inggan iti 43 verse 15. Anya daytoy? Ito'y 43 kakabsat. Irugi tayo nga basahin. Dimteng iti panagbisin idjay Kanaan. Agsipot tagtultuloy nga da iti famine. Nadagdagan kimaro ket idi naibusen iti taraon aginatang da idjay Ehipto. Kinuna ti ama na kadakwada. Agsubli kayo ket gumatang kayo iti sang kabasit akanin tayo. Sumrek ni Huda. Una na. Kinuna ni Huda na ingat iti pan nang balaag kada kami ti lalaki adi kam agparang kenkwana no di mi ituget iti inaudi akabsat mi. Kayat ni Jose nga testingan iti kabsat. May sapay kayat ni Jose nga makitan ni ading na ani Benjamin. Isungat yin bagana, nupudno iti bagbagayo, intuno agsubli kayo manen, masapul akadwayo, dayjay buridek akabsatyo. Of course, ni Jacob, at that is strong resistance na, ta natayen iti panakaamunan ni Jose.
kinunan ni Juda, na inget iti panag ngibalaag kada kami. Dahil lalaki, hanang amo nga isuna ni Jose. Kasi kunana, no ipalubos mo nga ikuyog mi iti kabsat mi, ingkam gumatang titaraon nga agpaay ken ka. No madika, saan kami amapan? Gapu ta kinuna ti lalaki, adikam agparaparang kenkwana, no di mi ikuyog iti kabsat mi. Simrit kakabsat ni Jacob, kunana ni Jacob, apay nga inikandak iti parikot, apay nga ibagayo pay laeng nga addapay sa bali kabsatyo. Nya ti kayat nga ibaga ni Jacob, kunana apay nga ibagayo kami nga dapay kabsatyo. Kitain nyo kapsat, iti panagbalbalaw di kiti kakapsat. Kunana, kayat mi nga ibaga iti pudno. Ket tapno alaen tayo, iti nagpintas kapsat, adda ditoy dayjay inbagana ni Jacob. Datoy met dayjay sungbat kakapsat ni Juda. Kiti kunana kapsat ni Juda, iti verse 8 and 9. Kit kinunan ni Juda, ken ni tatang na, ipakuyog mo kanyak ti ubing, ket agrubot kamin amapantab na awan, to kadatayo iti matay iti bisin. Verse 9. Sungbat iti biyag na siyak iti makaammo ken kuana. No jak maisubliken ka asik karadkad agnanayon to asyak iti mangibaklay iti pamabasol. I like the spirit of Judah. A spirit nga isu nakakapsat iti nangibaga no italek mo ni ading mi kanya. Haanin nga tikadikiti kakapsat na kanya. It is now a personal obligation. Iti kunana, I am the guarantee. No saan tong agsubli, ipabasol munton tungpal iti biyag ko. Iti biyag ni Benjamin. Napanda, kit amuyo, the best reunion is the story of Joseph and his brother. Idi sumrekdan, nakita da kakabsat nga adan ni Benjamin. Apan tayo iti chapter 45. Tapno maala tayon iti leksyon tayo, dayjay ayan na kakabsat, dayjay healing. Saan yung kakabsat nga mailimang iti chapter 45, dayjay ragsak ni Jose. Idi nakita na ni Benjamin na pan ijay silid, he cried. Idi rumwar, at datoy digit isang nga pulo ket maysa a kakabsat na. Basaag kakabsat ti kuna ti Biblia. Saanen ang magawidan ni Jose iti riknana, iti sanguanan dagiti agserserbi ken kuana isut gapuna pinapanaw na ida iti kwarto. Awan sa bali akadwanan, idi ipudno na kadagiti kakabsat na, iti kinasasino na. Kasta, unag iti pigsa iti sangit na idi mangeg dagiti Ehipsyos, na ipadamag daytoy iti palasyo. Verse 3, kinunan ni Jose kadagiti kakabsat na, siyak
ni Jose, si bibiyag pay kadi ni tatang. If I were one of the brothers, anya tirik na. The natural reaction is this a revenge? Balas, at dati inaramid tayo kada ito kapsat tayo adagas. Balas. Anyan kakabsat nga nagpintas nga example tayo ni Jose. Inbaga ni Jose, kung asidag kayo. Imasidagdakin ko na. Sana inbaga manen, siyak ni Jose akabsat iyo, nga inlako yu, ket naipan ditoy Ehipto. Sa simrek, dahil memory verse tayo, verse 5. Ngem di kay mariribukan wenno diyo pabasulen iti bagiyo iti panangilako yu kanya kinapudno na ti Dios inangibaon kanya ditoy nga umununangem da kayo tapno maisalakan iti biag dagiti tattao. Sana imbaga adda pay dua atawen iti panagbisin iti daga, adda pay lima pay atawen nga awanto iti maapit iti taltalo. Inbaunak iti Dios dito. Anya iti kayat nga ibaga iti leksyon tayo karabsat. Ti baga ni iti leksyon tayo, God knows the best for us. Ni Apo Dios kuna nadday iti plano isu iti pagimbaga. When things are seemingly going wrong for us, let us trust God. Ni Pablo kunana iti Romans 8:28, for all things work together for good to them that love God. All things work together for good. Dagiti panangilako, dagiti kakabsat ni Jose, it works for God. Saan laeng nagpaikin Jose, tamanipod ti pannakaadipen inggan iti may kaduang nga mangipangulo ti ito. No di kidi agpaay iti pamilyana, agpaay iti amamin at ataw di lugo. It works for God. Anyan nga riyan yun. Sana imbaga, ing kayo ayaban ni papang, ni tatang. Nagawid ka kakabsat. Ket idi nga ipakaamuda, kini Jacob, nga si bibiyag da kakabsat da. The heart of Jacob must have leaped. The beatings of the heart of Jacob must have stopped temporarily. Kada ragsak na kakabsat. Ket napanda ijay Kanaan. No manipod Kanaan napanda ijay Ehipto. And see that reunion. Adda kakabsat iti kayat ko nga isuruk ditoy. Adda iti anak ni Jose. Joseph have two sons. And I would like to give the names and the meaning of the names kadagito yung anak kakabsat ni Jose. Tumunang anak na ni Manase. Masarakan daytoy iti Genesis chapter 41 verses 51 and 52. Di kayat na nga sawin ti Manase, for God has made me forget all my toil and all my father's house. Anya iti kunana, iti nayanapil ni ti anak na, nagan mo Manase. Tani Apo Diyos, inaramid na nga digijay adakes anapasamak iti biyag ko. God
transformed all those hardship into blessing. Nalipat akong dagiti inararamid dagiti kakapsat ko iti pagtaengan ni tatang ko. Mikadua nga anak na. Ephraim. Nagpintas itiniling na kapsat. For God has caused me to be fruitful in the land of my affliction. Joseph found success where trouble was. Iti panakaila ko na di Ehipto. Ni Apo Diyos, again, God must be the first. Ni Apo Diyos inaramid na nga dayjay biyag ni Jose became fruitful. Anya iti leksyon tayo kakapsat. Kada ito'y nga lawas. Kunanan ni Pablo kakapsat iti Roma 4:7-8. Nagasat dagiti pinakawan iti Dios iti kinadakes da. Dagiti inabungan iti Dios iti basol da. Nagasat ti tao ati basol na ket linpaten iti Dios. Healing comes when there is forgiveness. Ulitin kakapsat. Healing comes when there is forgiveness. And the result of the healing nga naggapu iti panangpakawan is rests. Anyan kakapsat nga kitain tayo daytoy. It's not for us only to see the life of Joseph. Iti unag ti pamilya, iti unag iti iglesia, ipangato tayo iti organization. It is only when forgiveness comes in between the members of the family. It is only when forgiveness comes in between the members of the church. It is only when forgiveness comes in between workers that healing and true rest will come. Ni Satanas ama iti riri. Ni Satanas kayat na at adda iti panagsisina. But with the grace of God, God wants reunion, healing, and relationship. Kakabsat po, kitain tayo ito. How many families were broken? How many churches has been spared from this problem? Even inside, where we can find rest kuma, iti panakipagtrabaho tayo kakabsat. Kastoy kararamidin ni Satanas. Gumlaglagipin tayo. Let God transform all these problems into a blessing. Is there a price of forgiveness? Malagip ko kapsat dahil pangarig na ako Jesus to give a conclusion. Ada di tao nga saan na nga mabayadan iti utang na tadakkel launay dahil utang. Nga uray no agtrabaho iti tungpal biyag na, kanda giti anak na ket ibayad na, saan nanto nga mabayadan dayjay kadakkel iti utang na. Iti Biblia, ikabil na nga dayjay utang ket isu dayjay baso. Inayaban dayjay nagpautang, ket kunana, kumusta dayjay utang mo? Kunana, honestly, apo, hanak ka makabayad. Saan ko akabailan abayadan? In the gracious act, kunana daytoy nga nabaknang, kitaem ti aramidag. Imasidag dayjay nga nakautang. Innala dayjay anabaknang dayjay penna
Ket sana inkabil iji rabaw iti listaan dayjay nga utang dayjay nga lalaki paid. Sana inpirma dayjay nagan na. Kitain na dayjay lalaki na bayadan na. Ading bayad na awan. It was all about grace. Ragsak dayjay na napakawan. Imanaw, he was jumping with joy. Nasabat na dayjay pada na nga adipen nga nakautang kenkwana. Inaiban na. Imasidag dayjay adipen nga nakautang. Singiren dayto lalaki nga napakawan. Ket idi nga saan ang makabayad dayjay pada na nga adipen kunanen ni Apo Jesus linag tuna benekkel na. Nakita digija adipen dayjay na ba na inbagada pinaayaban na. Amo iti kunana ni Apo Jesus iti pangarig na. Anya nga klase a tao ka? Napakawan ka iti adu. Di mo ammo iti mangpakawan. The Christians who have experienced the blessing of forgiveness from God are the Christians who could share a forgiving heart. Di kararag ni Apo Jesus nga insuro na kadatayo, pakawanen da kami ama, kadagiti basbasol mi, akas pa ng pakawan mi, kadagiti nakabasol kadagati. Healing comes when there is forgiveness. When a broken relationship is put back as one again. Aramid trabaho ni Apo Diyos teta. Gaputi ayat ken parabol. Basahin kakabsat, iti quotation nga inbaga ni Ellen White, iti Christ Object Lesson, page 251. Awan apulos iti mabalin amang ngi kalintegan iti maysa nga espiritu adi mamakawan. Isu asaan anaasi kadagiti sabsabali ken ipagpakita na nga isu mismo ket awan iti paset na iti mamakawan a parabor iti Dios. Iti pamakawan iti Dios timuso iti maysa nga agbiddot ket mangguyugoy a mayesedek iti dakkel a puso iti awan patingga nga ayat. Ti ayab iti nadyusan a kinamanagayat ken agayos iti karorwa a managbasol ket manipod ken kuana mapan kadagiti sabsabali a karkararwa. Iti kinalamuyot ken asi nga iparangarang ni Kristo iti bukod na anapateg abiyag ket makita kadagitoy kadagitiyay nga agbalin amang ibingay iti parabol. May God bless us and may God make us a channel of His blessing. May God make the prayer of Saint Francis of Assisi to make me an instrument of your peace. Nga ako Diyos binisyonan na tayo sa pagkaraan. Managayat nga Diyos, yaman kami amay direksyon. Dahil panangpakawan mo kada kami amay. Usa rin na kami man, nga instrumento kada ita parabor ken ayat nga mangpakawan kada iti sabsaban. O Diyos dawatin mo, nga bendisyon namin di kita kapagsa, nakalwani nga nagkakaroon. Dawatik ama no adda kadakwada iti gumabas kada ito'y nga sitwasyon akas dayjay kapadasan ni Jose ken digiti kakabsat. Babaen kadi kadayjay parabor mo agtrabaho. Agasam iti nyaman ang nadadael a relasyon. Relasyon kadagiti kakabsat. Relasyon mi kadagiti kakabsat iti pangkat. Relasyon ni Diyos kadagiti katrabahuan. Kana kami kadayjay nga espiritu nga pakumpabakal.
tapno madawat ni dayjay pamakawan mo. Ket agari o Diyos, dayjay panagmaymaysa, itinagtingaan mi, ket itinagan mo itinaday. Bendisyon am dagiti kakabsat, no adda kadakwa daw Diyos kanday sa gigan. Agtalinait mga kadigiti puspuso ni dayjay eleksyon. Ket agtrabaho daytoy nga eleksyon ni kada kami, babayti panangipalagip ni Santo Espiritu. Daytoy dinawat ni ikay karyahan ni Jesus. Amen. Agyaman kami kakabsat. Ni Apo Diyos timang bendisyon kada kayo. Ken happy Sabbath. Gano no may ngalawas manen. Ni Apo Diyos ko may tining mangited kadagiti aldaw-aldaw akasapo. Akas iti kang kanayon may pagpagami kada kayo. Ay ayaten na kayo ni Apo Diyos. Kinaayayaten na